Пӑтти пиҫнӗ хыҫҫӑн кӑнтӑрла ҫитсен тепӗр пайӗ пулать пирӗн обрядӑн, пирӗн йӑлан. Унтан та пӗтӗм халӑх пуҫтарӑннӑ чухне унта кашнийӗ хӑйӗн шухӑшӗ пӗрлеленсе Турра ҫитнине курӑнса тӑрать. Нумай вӑхӑтра ҫапла шӑп кӑна ушкӑнӗмпелен кӗл тунӑ вӑхӑтра кашни хӑйӗн шухӑшне калать та и пирӗн вот энергетикӑпалан туйӑнса тӑрать, мӗнле вӑл эпир хамра пӗрле ушкӑнӗ шухӑшпалан пурӑннӑ иккенне. Аслӑ Турӑ, йышӑнсам тата тепӗр хут ыйтатпӑр пирӗн кӗле. Эпир сана, Аслӑ Турӑ, аса илсе ҫак выльӑха пусса, пӑтӑ пӗҫерсе сан ятупалан кӗл туса сантан пире пулӑшма ыйтаҫҫӗ. Ырӑ Турӑ, ҫак ял халӑхӗ, килнӗ хӑнасем пурте хӑйсене валли тырри-пуллине акса-туса, пахча ҫимӗҫне туса илесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Аслӑ Турӑ пулӑш пире хӑвӑн хавал.